Selâm aleyküm tekrar, sayğılı dostlarımız. Baqıñız, nasıl biz qızlarımnen, Nazlınen ve Haticenen dülber saat yaptıq. Bu saatı biz saat qaç olğanını ögrenmek içün yaptıq. Ve size de tavsiye etemiz, siz de anañıznen, babañıznen böyle dülber saat oyuncağı yapıp, saatnıñ qaç olğanını dan qolay ögrenmek içün sizge yardımcı olabilir. Qısqa olğan çubuğımıznıñ adı, dan evel aytqanımız kibi, qısqa olğan çubuğımıznıñ adı, yani bu pembe renkte olğan çubuğımıznıñ adı aqrep. Aqrep bizge saatlerni kösterir. Uzun olğan ise çubuğımıznıñ adı yelkovan. Yelkovan, yelkovan bizge daqqalarnı kösterir. Tam saatlarda er zaman aqrep yerini degiştirer. Meselâ, dörde baqsa, saat dört diyecemiz, beşke baqsa, saat beş diyecemiz, aytacamız, altıya baqsa, altı, yedige kelse, demek ki, saat yedi, sekizge kelse, demek ki, saat sekiz. Yelkovan ise tam saatlarda tek on ekide, er vaqıt tek on ekide tam saatlarda. Aqrep ise, meselâ, sekize keldi, yelkovan on ekide, demek ki, saat sekiz. Saba saat sekiz olsa, saba saat sekiz dep aytacamız. Aqşam saati olsa, demek ki, aqşam saat sekiz dep aytmaq mümkün. Meselâ, doquza kelse, saat doquz aytacamız. Baqıñız, tekrar baqaymız. Aqrep bizde doquzğa baqa, yelkovan ise saat on, on ekige, bağışlañız, on ekiniñ üstünde. Saat ona kelse, kene, baqıñız, aqrep, aqrep onda, yelkovan ise on ekide, demek ki, saat on. Aqşam olsa, kene Aqşam saat on diyecemiz, sabah olsa, sabah saat on. Meselâ, Men yarın saat on, men yarın sabah saat onda Haticenen körüşecem. Ya da yarın sabah saat sekizde, saat sekizni köstereyik, yarın sabah Saat sekizde biz Haticenen ya da Haticenen Nazlı mektepke baracaqlar. Yelkovan on ekide tam saatlerde aqrep yerini degiştire. Saat bir oldu. Mına, bire baqay aqrep gülgülü bizim çubuğımız birge baqa. Yelkovan ise on ekide, demek ki, saat bir. Ekiye. Ekige baqa endi. Demek ki, saat eki. Üçke keldi, baqıñız. Demek ki, saat üç. Saat üçte, yarın Nazlı saat üçte mektepten qaytacaq. Saat dört. Aqrep saat dörtte baqa, yelkovan ise on ekide, demek ki, saat dört. Saat beş. Aqrep saat beşke baqa, yelkovan ise on ekige, demek ki, saat beş. Yarın, aqşam saat beşte Nazlı aqşam yemegini aşay. Aqrep ise altıya kelse, Yelkovan ise on ekide olsa, demek ki, saat altı. Saat altıda aqşam Haticenen Nazlı ev işini yapmağa başlaylar. Ve öyle işte tekrarlaymız. Yani biz ne añladıq mından? Tam saatleri söylemek içün altı, yedi, sekiz, doquz, saat on olsun, saat on eki olsun. Eks, saat on ekiyi köstereyik. Saat on ekide em yelkovan, em aqrep on ekiye baqacaqlar. Çünki daa evel ne ayttıq? Aqrep bizde tek saatlerni kösterir. Yelkovan ise on ekide olsa, Aqrep qaysı sayıya kelse, o saatnı aytacamız. Tekrar saat üç. Saat dört. Dörtte baqa öyle, saat dört. Saat beş. Saat altı. Maşallah, balacıqlar! Endi biz añladıq, öyle? Keliñ, endi birlikte siznen tekrarlayıq dan bir kere. Saat qaç? Aqrep yediye baqqa, yelqovan on ekige. Saat yedi. Saat yedi, maşallah. Saat qaç? Saat sekiz. Saat sekiz, maşallah. Saat doquz. Aferin saña. Böyle. Saat on. Saat on, doğru. Ya meselâ, böyle. Böyle. Saat eki. Saat eki, doğru. Bu tam saatler. Bunları endi añladıq. Şimdi ise yarım saatleri baqacamız mevzusını. Yarım saat mevzusını baqacamız. Yarım saatlerde Aqrebin yeri eki sayınıñ arasında ola, meselâ, eki ve üç arası ya da dört ve beş arası. Yelqovan, bunda müim olan yelqovan yeri. Yelqovan, yeşil olan, yarım saatlerde bizde tek altıda tura. Er vaqıt yarım saatlerde yelqovanıñ yeri altıda tura. Yelqovan çubuğı altıya baqa. Yani, şimdi, meselâ, eki ve üç arası aqrep öyle, yelqovan ise altıya baqa. Yani, bunda ekiyi geçti, amma üçe daa kelmedi. Nazlı, añlaysıñ? Yani, ekiyi geçti, amma üçe daa kelmedi. Demek ki, eki buçuq diye aytacamız. Ya şimdi, meselâ, baq, aqrep üç ve dört arası öyle, üçni keçti, amma dörtke daa kelmedi. Demek ki, Üç buçuq aytacamız, dan dört olmadı, dan yarısı üç buçuq, dep aytacamız. Kene yerni degiştiremiz. Yelquvan ep altıda tura. Dört, dörtni keçti, amma Dört buçuq. beşke daa kelmedi, doğru. Dört buçuq olacaq saat, doğru. Meselâ, Böyle tikarançıq qafasını qarıştırayıq başını Nazlınıñ. Nasıl aytacamız? Saat yedini keçti, amma sekize daa kelmedi. Yedi buçuq. Maşallah, doğru, yedi buçuq. Ya meselâ, meselâ böyle, doquznı keçti, amma onğa da kelmedi. Doquz buçuq. Doquz buçuq, doğru. Meselâ, böyle olsun, saat on birni keçti, amma on ekige dan kelmedi. On bir buçuq. On bir buçuq. Doğru. Yani ne biz añladıq, balacıqlar, baqıñız, yarım saatlerde yelqovan, yeşil olğan, uzun olğan çubuq ya da oq, qaysını isteseñiz ayta bilesiñiz, tek altıda olacaq, er zaman altıda olacaq. Aqrep ise eki sayınıñ arasında olacaq. Meselâ, bir buçuq. Ana. Yarın Nazlınıñ dersleri bir buçuqta bitecek. Sor. Ya aqrep olsa, on ekiniñ yanında On birge eki. kelmedi. On eki buçuq. On eki buçuq olacaq, doğru. Aqrep olsa on eki ve bir arası, yelqovan ise ep altıda olsa, demek ki, on eki buçuq. Devam etemiz. Aqrep ekiniñ ve üçniñ arasında. Eki buçuq olacaq. Eki buçuq, doğru. Aqrep üç ve dörtniñ arasında, yelquvan ise altıda, demek ki? Üç buçuq. Üç buçuq, doğru. Ya, böyle yapayıq, aqrep altı ve yedi arasında, yelqovan ise altıda. Altıyı keçti, amma yediye daa kelmedi. Olacaq altı buçuq. Altı buçuq, doğru. Endi, balacıqlar, bunı biz añladıq, öyle? Yarım saatler biz buçuq olaraq aytmamız kerek. Endi biz çerek saatlerni baqacamız, çerek saatleri. Çerek saatleri, bu demek ki, böyle olsun. Çerek saatlerde yelqovan uzun olanıñ çubuğın yeri er vaqıt ya da üçte, ya da Doquzda. Doquzda. Ne içün? Çerek o on beş demek. Yani burada bizde, bilesiñ, er raqamnıñ arasında beş daha bar, doğru. Demek ki, Nazlı, baqamız. Baq. Bilesiñ nasıl? Beş, Beş. on, Doğru. 15. Doğru, toqtadıq. Çerek 15. Mına, şimdi biz yapacamız. O bir- Mana, on ekiden bir gece beş, on daqqa keçti. Çünki beş, on, 15. 15, doğru, 15 daqqa keçkende biz diyecemiz, meselâ, şimdi on ekini çerik keçti, on ekini çerik keçti. Ya da, meselâ, başqa raqama qoyayıq. Ana. Mına üçni keçti, aqrep mında üç ve dört arası öyle, amma daa dörtke kelmedi. A, yelqovan ise doquzda tura, öyle? Doquzdan, yani bu raqamdan qaç daha mında var? Beş, on, on beş. Yani on beş daha biz çerik deyik. Demek ki, bunda ise daa aqrep dörtke kelmedi. Burası çerik biz bilemiz, demek ki, dörtke çerik bar, diye aytacamız. Ana. Söyle. Baq, bundan on, oy, beş, on, on beş. Bu taraftan da öyle olacaq, on, beş, on, on beş. Keliñiz başından böyle say, mana, Nazlı, bir saatte ya da bir daqqada qaç saniye var? 60 saniye. Ya bir daqqada, bağışlañız, bir saatte qaç daqqa bar? 60. Kene 60. Qana say o 60 daqqayı. Beş. Beş, on, on beş, 20, 25, 30. 30, doğru. 35, 40, 45, 50, 55, 60, doğru. Doğru. Añladın sen endi? Yani er raqamnıñ arasında, raqamdan raqamğace beş daqqa var, öyle? Doğru, Nazlı? İyi. Maşallah. Nasıl, sen begendiñ bizim saatımı? Pek begendim, öyle de renkli oldu. Amma meselâ, men demek daa bir şey söylemek isteyim. Meselâ, beşni, mına bu aqrep bizge saatlerni köstere. Beşni, sen dediñ beş daqqa mında. Er sayınıñ arasında beş daqqa. Demek ki, buradan burayacaz beş daqqa. Demek ki, beşni, çünki aqrep bize saatni köstere, beşni beş daqqa keçe şimdi. Añladıñ? Ya yelkovan is ekiniñ üstüne kelse, burası ise kene beş. Beş on daqqa. Beşni on daqqa keçe. Añladıñ? Añladım. Ya yelkovan kelse dörtüñ üstüne, aqrep ise kene beş ve altı arası, beşni. 20 daqqa keçe. 20 daqqa keçe. Ne içün? Çünki burada baqıñız, beş, on, on beş, 20. Onıñ içün yelkovan bize daqqalarnı köstere, aqrep saatnı köstere. Demek ki, beşni 20 daqqa keçe. Şimdi biraz ağırca, Nazlıya. Sual. Şimdi tekrar baqamız. Meselâ, olsun. Yahşı, baştan buları tekrar. Meselâ, burada tam onda degil de, birazcıq ha bu ekini keçti, öyle? Nasıl olacaq? Baq, saat qaçqa baqa? Aqrep qanda baqa? Eki buçuq olacaq. Yoq, yoq, Nazlı, saatnı bize köstere a bu. Aqrep bize köstere saatnı. Şaşmaladıñ. Altını on, a burada daa bir, eki belki, bir, eki daqqa, öyle? Biz mında çizgilerni yapmadıq. 12 daqqa olsun ya da 11 daqqa olsun, öyle? Tam ekide olsa, yelqovan, yelqovan daqqalarnı köstere. On daqqa olacaq, doğru? Böyle ise saat qaç? Saat? Saatnı ne köstere? Tekrarla. Endi o. Aqrep köstere bizge. Saatnı aqrep köstere. Tam saatlerde yelkovan ep on ekide. Altıda olacaq saat altı. Saat altı, doğru. Endi. Ya meselâ, daa ne aytmadıq biz şimden? Meselâ, böyle, baq, Nazlı. Kene yelkovan daqqaları bizge köstergen çubuq, ona baqa. A bu ise altını keçe birazcıq. Aqrep ise altını keçe, yelkovan ona baqa. On le, on ile 12 arasında qaç daqqa bar mında? Söyle maña. Qaç daqqa bar? Qaç daqqa? On. On, doğru. Demek ki, demek ki, baştan Çünki ana, bilesiñ ne içün? Er sayınıñ arasında. On bizde 50. On bizde 50. Toqta, bu 50 daqqa böyle öyle. Biz böyle dan doğru olur aytmaq. Nasıl şeñ söyleyim? Yediye dan kelmedi bu. Aqrep tam yediye kelmedi. Amma kelmek içün yediye on daqqa bar, öyle? Mına, bunda on daqqa. Demek ki, saat yedige on daqqa bar. Çünki, mına, yelkovan turğan yerden Beş, on daqqa bar. Doğru, Nazlı? İyi. Ya yelkovan tursa mında? Bu ise yediye kene daan kelmedi. Aman-aman kelecek. Saatleri, baq, aqrep, saat yediye baqa daan kelmedi aman-aman. Aman-aman kelecek. Bu ise yel, yelkovan qaç daqqa bar? Yedige yigirmi daqqa yetmey. Maşallah. Yedige 20 daqqa bar. Beş, mına, yelkovandan sayamız. Beş, on, on beş, 20. Böyle sayamız. Beş, on, on beş, 20. Demek ki, yedige 20 daqqa bar. 20 daqqa. Maşallah, 20 daqqadan yedi mülkün aytmaq. Soñ, bu içine, amma on ekiye kelse, böyle tekrarlaymız kene, yelkovan on ekide tursa, aqrep ise yedide, saat yedi, öyle dep aytamız, Nazlı, doğru? Yani biz şimdi ne añladıq, balacıqlar? Yelkovan uzun olan on ekide tursa, aqrep ise yerini degiştirse, Saat üçke kelse, saat üç, saat beşke kelse, saat beş, saat yedige kelse, saat yedi demek, saat doquzğa kelse, saat doquz demek, saat on ekiye eksi da kelse, demek ki, saat on eki. Amma buçuq, yarım saatler nasıl aytamız? Yarım saatlerde bizde yel qovan uzun olanı daqqalarnı kösteren bizge Ep altıda olur. Aqrep ise eki sayın arasında olur. Meselâ, 12 buçuq. Eki, bağışla, üçe kelmedi. Eki bu. Buçuq. Doğru. Dört. Dört buçuq. Buçuq. Doğru. Böyle. Yedini keçti, amma sekizi kelmedi. Yedi buçuq. Yedi buçuq, doğru. Böyle. Doquznı keçti, amma onı. Doquz buçuq. Doğru, çünki o doquznı keçti, onğa dam kelmedi amma. Böyle. On, onı keçe. On. Buçuq. Buçuq. Böyle. On bir buçuq, doğru. Ve ne dedik biz? Yelkovan saat üçte Tursa, uzun olan saat üçte tursa, aqrep ise sayıların arasında kene, ya da yelkovan doquzda tursa, aqrep kene sayıların arasında tursa, çerik deycemiz, öyle? Meselâ, bunda on ekiye çerik bar. Ya böyle tursa, on daqqasız on eki deycemiz, öyle? İye. Burada ise yelkovan bize çünki daqqalarnı köstere. Yelquvan saat on birde, aqrep ise daa tam kelmedi on ekiye, daa on ekide degil. Beş daqqadan on eki deycemiz. Añladım. Ya bunda, meselâ, on ekini Beş daha. Beş daqqa keçe. Devam etemiz. On ekini On ekini on daqqa keçe. On daqqa keçe. Saatleri degiştireyik. Saatler beşi qaç daqqa keçe? Beş, on. Saatler aqrep, aqrep saatlerni gülgülü köstere. Beş, on daqqa. Beşni on daqqa keçe, dep aytacamız, öyle? Nasıl, sayğılı dostlar, siz bizim saatımıznı begendiñizmi? Men pek begendim. Men de pek begendim. Pek dülber oldı, pek güzel oldı. Böyle saat yapıñız ve ana-babañıznen saatını Saat qaç olğanını, saatqa baqıp, saat qaç olğanını ögreniñiz. Çoq sağ oluñız, sayğılı dostlar, bizi baqqanıñız içün. Bizimle birlikte oluñız. Sağ oluñız.